¿cómo están? Yo soy Dulce y hoy vamos a hacer slime. Yo tengo los ingredientes aquí, que son este pegamento, jabón salvo, que ya me lo acabé. Vamos a bañar. Vamos a bañar. Bañar. Ya se hizo. Y esto, en cuanto entre en contacto, se empieza a hacer. Se puede hacer de esa misma marca que es esta. Y de esa misma marca, pero en barra, se puede hacer muy bien también. Como ven aquí, no está nada estable. Acá hay más, se me había olvidado. Lo amasamos. Y si lo seguimos amasando y jugando con él, se va a ajustar. Ya no se nos va a pegar tanto. Vean todo esto aquí. Vamos haciendo rápido. Ya no se me está pegando tanto. Pero pues. Ya se hizo. Y aquí tengo otro que ya había hecho. Está gigante este. Así que los vamos a juntar, vean. Los juntamos. Ya tengo más. Sí.